wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê. Ră ruai kơ kiăng kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơsem lăng lĕ kơ čang rơmang kơ bruă kơ lŏn čar kơđi ta hăng Yuan. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi mơđung anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hil nač ƀing phung roh. Lĕ dơ̆ng wơ̆t kơnung djuai plơi pla ta, kơ ñu ka thâo krăn ôh kơ bruă krŭ, ñu ka thâo krăn lơi kơ ñu ră anai lĕ ñu hlŭn kơ Yuan mĕt wa ah. Tăp năng bơni kơ Yuan, hmâo Yuan anai yơh, hmâo hra ƀơ̆ng, hmâo Yuan anai yơh, hmâo sum ao čut. Anŭn tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang Dêga ta anŭn ta ƀuh rơngot mơ̆n, tơ ñu yua kơ lĕ, ñu thâo krăn ôh kơ ñu hlơi ñu či. Anŭn mơ̆ dŏ anai ta ƀôn kơpui anai kơmơi kiăng mơtam mơtam brơi rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla ta ră anai, tơpul mă bruă mơ̆ tơ rĭm mông ƀuh. Kơ tơlơi pul hăng tơlơi mơdah hră, ƀơi anih čăt ngao, leh dơ̆ng ƀu dŏ ñu dŏ tơjuă ƀing kơpul đaŏ. Ră anai kơ ta ƀuh, kơpul čăt ngao, ƀing kơpul phung wă mčăm, mă mơ̆ng blan 7. Ñu nao tơlơi črông sai, leh anŭn mơdah tơlơi hrăm ar. Kơ tơƀơi kơnưl mă bruă, leh dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ, mă kuĭ pet, mrô sa kơ ñu mă. Su Thái, ƀơi anih plơi Hrah. Sa Êkô, ƀing tơpơh. Anŭn tơlơi anai yơh, mă anŭn tơmŭn, ƀu djơ̆ riêng pô anŭn lu mơnuih kơ ñu mă. Mơ̆ng anai pơ anăp tlôn dih, lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu kiăng kơ mă. Yua ñu ƀơi, hơdră Yuan kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn ră anai ta ƀuh kơ tơlơi lŏm ta, ñu rŭng pơmă, ñu huĭ kơ tơlơi pơhing, yua dah anăp anai dua blan dơ̆ng mĕt wa. Mơi ruai kơ lĕ dơ̆ng dua blan ta thâo leh. Blan 10 bruă kơt, blan 9 bruă kơt ñu ngă, leh truh blan 9 bruă hiư̆m ñu jing. Anŭn hơnai arăng tŭm klum rao put klĕ tơlơi pơhiăp, tŭm tơlơi pơhing, tŭm tơlơi yit lê, tŭm tam tan, kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta. Ƀơi anih čăt ngao. Brơi ta thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Ră anai anŭn yơh pô tlah kơđi. Tui sem lăng. Mơnuih ƀôn sang Dêga tui čăt ngao. Wơ̆t ană plơi pla, tui ta plơi pla ta ră anai lĕ ñu yua tơkơn đôč. Tơkơn arăng pŏk brơi hơdră, ayŏng adơi plơi pla ta pô. Leh dơ̆ng, ta či nao hăng dah hăng tơlơi kơ găl. Rĭm tring, rĭm anih, rĭm kual, mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ƀing ih anăm rŭng răng anăm huĭ ôh. Yua dah mơ̆ng anai anăp hmâo hơdră nač khua Mi phrâo anai tổng thống Trump ñu kiăng siết chặt kơ bruă ñu yua cưỡng chế kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, leh dơ̆ng ñu kiăng siết chặt kơ bruă tơlơi vấn đề tôn giáo và nhân quyền tại Việt Nam. Anŭn tơlơi vấn đề tôn giáo nhân quyền tại Việt Nam yua kơ ñu tŭ kơtit Yuan pia kơ ƀô̆ nanao grăp blan grăp thŭn. Mơnuih ană ƀôn sang ƀu dưi tơhơkang ôh. Pơkơdơ̆ng tơlơi soh ñu. Tơlơi soh ñu mă kơ ta ană ƀôn sang Dêga ta, hiư̆m pă. Ñu lĕ tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna. Anŭn nước Cộng sản Việt Nam, ñu thờ kơ, ñu thờ Đảng trên hết. Với nước Mỹ, thờ ñu yua Đức Chúa Trời trên hết. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum Đảng Cộng sản hăng Đảng Cộng hòa Việt Nam dih lĕ Mỹ lĕ ñu pha rian tăm ñu kơ tơlơi ră ruai anai ta ƀuh. Mĕt wa. Yua kơ lĕ, yua abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi tŭm klum. Arăng rơmă bruă anai kơñăm kơ bruă tơlơi kơ găl tơlơi đaŏ. Pơ kơ bruă kơ nhân quyền, nhân quyền arăng dah đĭ. Kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi phung djuai mơnuih, leh dơ̆ng hăng tơlơi kơ găl, rĭm čar, brơi ƀuh, leh dơ̆ng khŏm thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền thế giới, thực thi kơ bộ luật anŭn. Samơ̆ ñu hmâo thực thi anŭn kah, arăng dưi brơi, hăng tơlơi kơ găl tơlơi phiăn mơnuih. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh, mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, dram gơnam, mơnơ̆ng mơnuă, pơsơi, lŏm ta, ñu kiăng xuất khẩu pơ arăng, arăng či yơh. Anŭn yơh ta pơmĭn lăng, ta ƀuh hơdră anai hiư̆m pă lĕ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Pơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla kơ ta kiăng ngă ră anai. Ta ƀuh lĕ Yuan hlâo tơ ñu rŭng yơh. Pơ ană ƀôn sang ta kơ ta kơ răp mĕt anai. Ră anai tơ ih, brơi tơ ih răp mĕt anŭn suat ih. Brơi tơ ih thâo răk rông tơlơi pơmĭn tơlơi pơhiăp ih thâo git gai ayŏng adơi plơi pla. Anŭn yơh, kơñăm mă bruă. Anŭn mơ̆ ka ƀu ruai ôh kơ tơlơi đaŏ ñu yap nao mơ̆ng tổng liên hội, Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hơnai pă čar Mi hmâo dua bit leh. Sang jơnum kual hơjăn ta hmâo leh. Sang jơnum kơ ană čư̆ anai yơh. Tơlơi kiăng tŏ hơdră mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Samơ̆ mơ̆ng sang jơnum ană čư̆ anai hiư̆m pă hơdră arăng tŭ mơ̆ng anai pơ anăp, hơdră arăng sŏn lăp ƀing djă bruă. Leh dơ̆ng pô hlơi kiă kriê sang jơnum anŭn. Leh dơ̆ng arăng či ruah mă kơ ñu anŭn brơi nao mŭt tổng liên hội. Pô akŏ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng ta hmâo tổng liên hội hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn hmâo pô pơhiăp ta in ta pô, ƀu djơ̆ ta hiư̆m mă mơ̆ng Hà Nội, mă mơ̆ng dih, mă mơ̆ng anai ta in sang ta pô mơ̆n, ta či nao nộp quỹ ƀơi anŭn yơh. Rĭm thŭn. Anŭn quỹ anai yơh, ñu tơlơi ngăn anai yơh, djă pơjưh kơ ƀing pôl đaŏ, mơ̆ng anŭn pơhiăp Ơi Adai kra, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn djru sang ngă sang jơnum ñu hmâo ƀơi quỹ anai yơh, ƀơi phŭn prăk anai yơh. Atur ñu akha tơlơi đaŏ. Anŭn ta ƀuh laih mơ̆ng đưm dih ta dŏ, dih phung lŏn čar kơna đảng cộng sản Việt Nam ruăt hơnai pơmă mơsĕ mơ̆n. Ta ka hmâo trong lễ hội ta kơnơ̆ng mŭt tơ Yuan đôč. Prăk pơ ñu nao, prăk ñu mŭt pơ Yuan đôč. Prăk tơbiă pơ ñu nao, prăk tơbiă mŭt pơ Yuan mơ̆n. Ta ƀu hmâo ta, ta kơnơ̆ng nao đaŏ brơi kơ arăng đôč. Ñu mŭt brơi kơ arăng đôč či. Anŭn ta hơdip lŏn ala abih bang met wa ih ƀuôn sang. Ta hơdip lŏn ala anai. Ñu hmâo tơm tŭ tơm đơr sang đôč, samơ̆ ta ƀu ngă. Ta kiăng arăng đing ngă, ta ƀu ngă, ta hiư̆m ta hmâo ƀơ̆ng lĕ. Ôi. Anŭn anai Yuan lĕ ñu mơneč. Yuan pia khéo léo mưu kế ñu, ñu ƀuh ta ƀuh ñu anŭn ƀu mă, sâu kuet ñu hơdĕč mă ñu ngă kơ ta. Ta ih tơƀuh. Ñu iâu ayŏng adơi met wa, tăp năng ñu iâu ih sếp, tăp năng ñu iâu ih mục sư. Ñu brơi ih hmâo prăk, ñu brơi ih tơpâo tơpâo, hơtuh tơtuh. 50 triệu, tơlơi ñu kiăng brơi ih. Ih lĕ ñu mơak, ñu mơ̆ng tih ñu ƀuh lĕ či lĕ. Ñu kiăng lŏk ih pih, anŭn ayŏng adơi plơi pla ta met wa khŏm tŭ đa hơnai đăm. Ngă mục sư pơkơtưn, ngă mục sư lu pơ Việt Nam dih mơai mơ̆, pơ Mi dih lu mơ̆, yua kơ ñu kiăng blah, ñu ƀu kiăng čô anai čŏt čô, čô anai čŏt anai. Tui anŭn mơ̆ ƀă. Mă mơ̆ lĕ čŏt anai ta ƀu hmâo nao ôh kơ tơlơi ƀơi anih tŏng lĕ hội. Ƀơi sang jơnum kual hơjăn hiư̆m pă, ñu iâu brô đan. Yuan iâu văn phòng, ta hmâo laih, ih ƀuh. Anŭn sa tơlơi yôm phăn kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, ta lăng tơ anŭn ta bơni. Ta bơni kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Tơdơi arăng tui ĕp dua bit anŏ anai. Sang jơnum ta hmâo laih, ră anai ta ka hmâo trong lễ hội. Sang ƀu mă bruă ƀuôn sang Dêga ta hmâo laih, ră anai ta ka hmâo mơnuih tơ mă bruă kơ mă prăk yap. Anŭn tơdah ta thâo hluh mơ̆ng anai, brơi ta ngă bĕ, brơi ta gum gôp bĕ. Hrơi ta brơi blan ta dih, mơ̆ng anai pơtlon dih ta lui yơh. Yua anŭn mơ̆ng anŭn tơlơi soh sat laih, tơlơi anŭn lĕ pru druă laih ta lui abih bang. Jring jrê đe pơnap pơnao sa. Ta hơnai ta ƀuh laih čŏng čah tơ yua met wa ta tơ gơ̆ pơgang brơi laih. Sang jơnum ih kiăng pơpŭ Ơi Adai hmâo sang jơnum hmâo laih. Pơ ih kiăng mă bruă ƀuôn sang, djru bruă ƀuôn sang hrăm ar ih hmâo laih, anŏ anŭn. Kơnơ̆ng ră anai ta gum gôp mơnuih. Mă gum gôp mơnuih ih hmâo ngăn, mă gum ngăn kơ ih nao pôl pôl, mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Ta hmâo ngăn ta ƀu dưi mă bruă sang ta pô. Lĕ anai yơh lŏ ƀuôn met wa. Yua kơ lĕ, yua ta kơƀah tơlơi pơmĭn. Ta thâo ƀuh ta yua tơlơi hil. Anŭn kơ mơi ruă ruai, lu wơ̆t. Mơi yơh tơlơi ruă ruai, lu wơ̆t kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Ta yua tơlơi hil ta ƀu thâo tơlơi kiăng bruă. Pô dih hiăp, pô dih ñik hĭ, pô anai ngă, pô anai hil hĭ. Hiư̆m pă lĕ ƀu thâo jing tơlơi anŭn. Anŭn tơdơi hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀuôn sang ih sem lăng. Hơdră arăng či iâu ta ƀing ih kơjăp ƀơi anăp mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi rơyua, yua, hlơi rơdư. Anŭn hơnai ƀing tơpul tơ mă bruă kơ ñu pô, ñu pô ñu ka thâo lơi. Kơnơ̆ng ƀing akŏ đôč ñu ƀuh ñu dŏ sem lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Đa đa lĕ ôh, anai mục sư lĕ ñu lĕ, mục sư anai tui djă bruă. Đa lĕ ƀuh pô anai thâo hrăm ar. Đa lĕ ƀuh pô anai ôh, kơ tơlơi mdrŏng sah. Samơ̆ tơlơi anŭn ta sem lăng ƀuh abih bang ƀing tơ pơ Mi dih. Ƀing ñu anŭn arăng yua djă bruă, pô djă bruă ñu iâu. Kiă kriê čang čai, Yuan pia lâm thời. Pô ñu yua mă bruă tơlơi lâm thời lĕ pă, kiăng anŭn ană ƀuôn sang Dêga ta lăng mơ̆ng tlôn tơ, hiư̆m pă. Ƀing anŭn yơh, ană ƀuôn sang ta thâo krăn pô anai, pô hlơi mă bruă ƀuôn sang, pô hlơi mă bruă kơ mơnuih rơngiao. Anŭn mơ̆ng anŭn ta tlaih, ta ƀuh yơh. Anŭn anai dŏ hmâo sui hrơi ôh, ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp ta či kơñăm iâu Yuan dŏ ƀiă hrơi laih. Tơm brơi brơi abih bang pran ta pran jua Dêga ta kơsem lăng. Tơlơi bruă ñu iâu người dân bản địa, người dân tại chỗ anai. Ñu iâu người dân thuộc địa hlơi lĕ. Anŭn anai, ta kơsem lăng lăng. Ñu rŭng hă ƀu. Yuan anai hiư̆m pă hlơi ñu či dưm kơ ta. Pơ blan duarơpăn anai, ta ƀuh kơ tơlơi ră glai. Tui arăng tŭ ư brơm bit, tui hmâo ră glai anŭn thông tin kâo ruă ruai, tui mơi thanh ruai lŏm. Bruă anŭn ka sut kâo, kâo pô anŭn ka ƀu kiểm chứng ôh, samơ̆ kâo hmư̆ kơ tơlơi anai lĕ kâo hmư̆ lu laih, tơlơi yit lĕ. Bruă ruai anŭn lĕ arăng tŭ ư brơi kơ mơnuih pô phun lŏn ala. Ui tơdah arăng tŭ ư hiư̆m pă lĕ. Dêga ta hăng Mi. Lĕ hiư̆m ƀơi, hlơi arăng či dưm ta pô djru bruă. Anŭn mơ̆ ta. Lĕ tơ̆ng kơ ta hơdip anai hiư̆m pă. Ta kiăng dŏ čar arăng mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă tơlơi hơdip ta. Mơ̆ng arăng tŭ ư laih. Pơ Yuan hiư̆m ƀơi ñu tŭ ư mơ̆n. Yuan tơlơi ƀuh ñu nao kơnơ̆ng nao tơlơi rŭng yơh mơ̆n ƀă. Anŭn tơlơi čang rơmang kơ abih bang met wa phung ƀôn sang ta, mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ih thâo prăp met pran jua, anăm hil nač, anăm pơkeh koh met wa ayŏng adơi plơi pla ta pô ôh, brơi ih prăp met hơ̆k mơak pran jua jul. Laih dơ̆ng dŏ čang rơmang bruă hăng tơlơi gêh găl lŏn ala ta pô. Yua dah bruă ta anai lĕ jing ñu kơčưm nao hăng tơlơi gêh găl, nao hăng tơlơi lŏn ala ta či jing ñu. Djă bruă ta anai. Anŭn ƀing djă bruă, ƀing anŭn ñu thâo hlâo. Ih anăm mĭn ôh Yuan lu lah, Yuan drŏng, Yuan kơtang mơ̆. Yuan hmâo kơtang, Yuan hmâo drŏng. Yuan tơlơi găl, lŏn ala ta pô. Ih thâo mơ̆ tŭm, tuh pơhră laih. Tơlơi mơit ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih mơit ƀơi văn phòng luật sư, laih mơit ƀơi anih, yua bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Tŭm hrăm ar ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp blan 10 anai ta ƀuh lăng hiư̆m pă arăng tŭm djăp hơdră, laih dơ̆ng arăng dah hla kah hăng Yuan, ană ƀôn sang Đêga ta hăng tơ ñu, ñu brơi ñu dah mơ̆n. Ñu iâu một mặt ba lời anŭn mơ̆ng anŭn yơh, ñu hlơi găl, ta ƀuh pô. Dah anai ñu lĕ ƀu yap ôh ta mơnuih người dân bản địa hlơi ñu kiăng yap ta. Tơdah ñu lĕ ta hmâo mơnuih lŏn čar Việt Nam Đêga, ƀu hmâo lŏn čar Đêga độc lập ôh. Ñu hlơi ñu kiăng tŭm ta, ñu pă ñu. Tơdah ñu pơhiăp mơi čŏng Pháp čŏng Mi lĕ, ñu ră ruai, lĕ tơlơi blah hmâo chiến thắng. Pơ anŭn blah, anŭn blah črê, blah hlơi. Ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi. Pơdah ayŏng adơi hăng ñu amĭ ama bruă anŭn lĕ. Yua hơget ñu đối xử hăng ta ñu pha ria. Tơlơi hiăp ñu pha, ta pha. Kơnơ̆ng ta lĕ thâo hiăp kơ ñu. Ñu ƀu thâo hiăp lĕ ta hiăp pă ta ƀuh. Yua ta ayŏng adơi hăng ñu. Yua mơ̆ ta mơnuih mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng ñu dih. Mơ̆ng Trung Quốc ƀôdah mơ̆ng Trung Đông dih. Yua pha ria. Yua anŭn mơ̆n wa ah mơ̆ng anai mơ̆n jih mơ̆ng hlâo abih mơ̆ng laih, bơni abih bang mơ̆n wa khul ƀôn sang khăp ing, sem lăng.